الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. باب التحاب بين الناس. ТӀаккха باب التحاب بين الناس. ХӀара дакъа нахана юккъахь безам хилар, Делан дуьхьа дукха безар. ТӀаккха дуьйцу Абу ХӀурайрата عن النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамара элира: والذي نفسي بيده, сан са карахь долчу АллахӀера дуй ма бу ас. لا تدخلوا الجنة حتى تسلموا. Шу ялсамане гӀур ма дац, бусулба дине шу дахкалц. Бусулба дине шу дахкалц ялсамане гӀур ма дац. ТӀаккха хьадисехь, кхечу хьадисехь ма-аллара Пайхамара, عليه الصلاة والسلام: لا يدخل الجنة إلا نفس مؤمنة или مسلمة аьлла. Ялсамане чу гӀур ма дац бусулба са бен аьлла. ولا تسلموا حتى تحابوا. Шу ийман диллина а ма дац, вовшах дукха дезаш хиллалц. وأفشوا السلام, салам даржаде аша. تحابوا, тӀаккха вовшах дукха дезар ду шу. Кхечу риваятехь: أفلا أدلكم على شيء إذا فعلتموه أحببتم или تحاببتم аьлла дара. Ас цхьа хӀуманна тӀе нисдай шу, аша и хӀума дичи, шу вовшах дукха дезар долуш аьлла долу. Салам даржаде шайна юкъахь аьлла. ХӀара хьадисехь боху Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, салам даржаде, ткъа дукха дезар ду шу вовшах аьлла. Цундела салам долчу меттехь вовшах безам хир бу, уьйр хир ю, марзо хир ю. Салам дӀадаьлла, и салам дӀа а даьккхина, кхин меттиг лелош йолу, кхин хӀуманаш лелочохь де дика дойла, Ӏуьйре дика йойла, Ӏа дика йойла. Эццехь салам декъа дӀа а даьккхина, и хӀуманаш лелош делахь, цигахь марзо хир яц, безам хир бац. Марзо, безам салам даларца ду. وإياكم والبغضة, шу ларлолаш оьгӀазаллах. فإنها هي الحالقة, баккъалла иза, и оьгӀазалла. Иза цо дӀа йозу шуна боху. لا أقول لكم تحلق الشعر، تحلق الشعر. Ас ца боху цо месаш йозуш, ولكن تحلق الدين, делахь цо дин дӀадозуш, дин дӀадоккху цо стегера, боху ду иза. Цундела бусулба нах дукха безаш хила безаш бу вовшах, цу дукха безарх дукха пайданаш бу. ТӀаккха АллахӀ Дала шена цхьа лай дукха веза велча, хьенех дина, минех динарг шена дукха веза велла, хӀай Жабраил, хьайна дукха веза валийта олу. Жабраиле кхидӀа иштта маликашка олу, цул тӀаьхьа и дукха везар лаьтта тӀе дуьллуш ду. Нахана дукха везаш хуьлу и стаг. ТӀаккха вай вовшах дукха дезаш хилар, иза бахьана, иза Ӏаламат ю, иза билгало ю АллахӀана вай дезаш хилар. ТӀаккха вай вовшах дукха дезаро къематдийнахь цхьанна де ӀиндагӀ доцучу хенахь АллахӀ Дала шен Ӏарш ӀиндагӀ кӀеле хӀоттор ду вай. Иштта вай вовшах дукха дезар, иза АллахӀана вай дукха дезар бахьана долуш ду. Цундела бусулба стага шен бусулба ваша дукха везча, шена дезарг цунна а дезаш хуьлу иза. ТӀаккха хьагӀ, оьгӀазалла, мостагӀалла дӀадолу цу юккъара. Дуккха а цамгарш, дега цамгарш дӀайовлу, и безам хилча нахана юккъахь. Иза безаманна хиламаш, стоьмаш, хаза нехан санна дукха бу уьш, дукха баккхий бу уьш. باب الألفة. ТӀаккха хӀара дакъа ду дуьйцуш вовшах уьйр хилар бусулба нехан. ӀабдуллахӀ бин Ӏамру боху, عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара элира: إن روح المؤمنين ليلتقيان في مسيرة يوم وما رأى أحدهما صاحبه. Баккъалла шина бусулба стеган са, и шиъ цхьана некъ балла йолуш йолчу расстоянехь, вовшах ма кхета и шиъ а, и ши стаг вовшах кхетале хьалха и шиъ вовшах гина а воцуш аьлла. ХӀара хьадис гӀийла ду. ХӀара хьадис гӀийла ду. Делахь сахьихь долчу хьадисехь деанарг хӀун ду? ТӀаккха: والأرواح جنود مجندة. ТӀаккха: ما تعارف منها ائتلف، وما تناكر منها اختلف аьлла долуш долу хьадис ду. Сахьихь дерг Муслим чохь дийцина долу. ТӀаккха синош, уьш эскарш санна ду шуна боху. Эскарш санна ду шуна синош. Цунах и синош эскарш санна гулделла ду, тӀаккха جموع مجتمعة боху ду иза. Тайп-тайпана ду уьш боху ду синош, тайп-тайпана ду уьш. Вовшах и синош девзинарш, уьш вовшах кхета. Бохург хӀун ду? Вовшах цхьатерра амалш йолуш долу, Дала цхьатерра амал йина долуш долу синош. ТӀаккха цхьатерра хӀума долуш долу синош, уьш ша вовшах кхета. Иштта аьлла маьӀна а даьккхина. И синош вовшах кхета. وما تناكر منها, цхьа амал цхьаьна йоцуш дерш. ТӀаккха цхьанна дика, масалан, са ду, важа вон са ду. Иштта долу синош اختلف, дӀасакъаьста уьш боху. Цхьаьна ца кхета уьш. Цундела хӀун хьуна адам, цхьадолу адамаца хьан къамел ца до хьан, ца мега-кх хьо цу стагаца уллехь, ца товкху шу шиъ цхьаьний, барт ца хуьлу-кх шуна. Цхьа даг чохь, масалан, девне хьо вацахь, цхьа отвращение хуьлу-кх хьан цхьана адаме дуй. Иштта хьолаш хуьлуш ду. Диканаш диканна тӀе боьлху, вонаш вочарна тӀе боьлху. Цундела гина-кх вайн дика нах дика нахаца хуьлу, вон нах вон нахаца хуьлу. Муджахида аьлла-кх, Ибн Ӏаббасана цхьа стаг гира. Ибн Ӏаббаса элира: «إن هذا ليحبني». Эдо стагана со дукха веза-кх аьлла. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса элира: «وما علمك؟ Хьуна муха хаьа иза, цунна хьо дукха везий?» Ибн Ӏаббаса элира: «إني لأحبه». Суна и дукха везан дела ву. Суна ма веза и дукха аьлла. ТӀаккха цунна со веза-кх дукха, элира цо. «والأرواح جنود مجندة». ТӀаккха синош уьш гулдина ду, уьш тайп-тайпана ду. «فما تعارف منها ائتلف». ТӀаккха и синош цхьаьна догӀуш дерш, цхьаьна кхета уьш. Вовшах девзинарш цхьаболчара азаллехь вовшах девзинарш аьлла маьӀна доккху. Цхьа амал цхьатера ерш, вовшах кхета уьш. Иштта доцурш вовшах къаьста уьш аьлла. Иштта Ибн Ӏаббасера дийцина, цо элира аьлла: «النعم تكفر». Дала дина долу ниӀматан хам ца бо, баркалла ца олу. «والرحم تقطع». Гергарло хададо. «ولم نر مثل تقارب القلوب». Делахь вайна гина дац-кх дегнаш герга хиларе санна, и санна долуш долу хӀума. Цул дика хӀума, цул вовшах уьйр йолуш долу хӀума. Хьан, масалан, да цхьаъ волуш, нана а цхьаъ йолуш, ши ваша хила там бу. И ши ваша барт ца хуьлу-кх, хьавалар цхьаъ долушехь. Амма генара хьуна вевзаш волуш волу стаг, я хьан деца, я хьан ненаца хьавалар доцуш, тӀаккха я хьан ден агӀор, ненан агӀор гергара а воцуш, хьан къомах а воцуш волу стаг, и дукха везаш хуьлу хьуна. И Делан дуьхьа дукха везало хьуна, хӀунда аьлча цо бусулба дин лелор бахьана долуш. Ткъа иштта волу стаг хьуна дукха веза хӀунда? Дегнашца йо гергарло. Дегнаш герга ду церан. КхидӀа мел долу хӀума цхьатера дацахь а, цундела вовшах безам хуьлу церан. Цундела вовшах гергарло хуьлу церан. КхидӀа долу гергарлонаш, уьш деваши кӀант, нениши кӀант, деваши ваӀ, масалан, иштта и гергарлонаш, уьш хедош хуьлу, уьш девнаш дуьйнаш хуьлу, дӀасакъаьсташ хуьлу. Амма дегнаш герга хилар, и санна пайдехь долу хӀума гина ма дац шена боху Ибн Ӏаббасо. ТӀаккха АллахӀ Дала бусулбанех дегнаш вовшах дешаш долуш, вовшах герга а долуш, иштта хуьлийтийла. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай тахана. والحمد لله رب العالمين. Дӏадерзалле хьалха цхьа хьадис доьшур ду вай. كنا نتحدث боху Ӏумайр ибн Исхьакъ, оха дуьйцура: إن أول ما يرفع من الناس, нахана юкъара уггар хьалха дӏаайдийр дерг الألفة, то есть вовшах йолу марзо, вовшах дика хилар, ийна хилар, иза дӏадер ду элира. Дуьххьара дӏаайдийр дерг ду иза нахана юкъара аьлла. Ткъа дерзор ду вай хӀинца, والحمد لله رب.